тиҙәр гөлдәр. Ауылымдың туғайҙары аша алыҫтарҙан ҡайтып киләмен. Шишмәләргә ятып һыуҙар эсәм һәм иелеп өҙәм еләген. Гөлдәр миңә һаумы-һаумы тиҙәр, талғын елдәр иҫкән сағында баш эйәләр, бер мин генә түгел, улар ҙа ахры мине һағынған. Айрылыуҙың оҙаҡ йылдарында ниндәй яландарҙа йөрөмәнем, ләкин гөлдәр һеҙҙең шикеллеләй хуш еҫ бөркөгәнде күрмәнем. Хәтерләйем ошо туғайҙарҙа бик-бик күптән гөлдәр үҫкәнен. Ғашиҡ булдым егет йылдарында, тик гөлдәрҙе үрлеп өҙмәнем. Ғашиҡ булдым, ләкин мин ғишҡымды әйтеп бирҙем ябай тел менән, тиңләмәнем уны далалығы ғүмерһеҙ һәм матур гөл менән. Алар һаман һаумы, һаумы тиҙәр, алдарыма хуш еҫ сәсәләр, бик һағындым һеҙҙе, бик һағындым, үҙ еремдә үҫкән сәскәләр.